Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid, mi bi kɔn kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel dee subscribe. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn, cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan pay kä la̱ric. Ɛn lɛr banɛ liŋ, jɛn kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk kä Canal. Ɛnɔ tëëkɛ ni ti nɛn yɛn kɛ gua̱a̱th mɛn tämɛ, ti nɛn yɛn tini, ɛnɔ kɛ tɛɛt diɛw jɛ ti ja̱a̱ŋ ti thi̱n bä cakä kɛp. Tha̱a̱ŋ in kɛ dec ni, tha̱a̱ŋ in cikɛ dec ni, ci rim kɛ ni ti cɔw bäkɛl. Kapɛ kɛ rɛy ko̱r dan ci tuɔɔk. So mi ca kɛp ɔ ca wi̱i̱ nyuɔr thiec kɛ kɛ, ŋuɛ̈ni Nuɛri kɔn cikɛ kɛp. Kɛ ruac kɛn kɛ thok Arabic, tha̱a̱ŋ in, ruac kɛn kɛ thok tɛɛt, ŋa̱c kɛ kɛ. Tëë diet kɛl kä kɛ mi jäl bäni kɛ bieyni decni. Tha̱a̱ŋdiɛn bä cikɛ bieyni decni ci kɛn woc gua̱a̱r dan a ka̱pä kɛ thi̱n. Thilɛ mi ca lät kä kɛ Nuɛri, but ca kɛpni kɛ dhin ca kɛ cu ɣɔn ɣöö ba kɛ thiec. So thilɛ mi jiäk mi ca lät kä kɛ nɛy tin kɔn ti la gaat Nuɛri. Dee yɛn tin kɔn lat kɛn gua̱a̱th mi dee yɛn kɛ liŋ. So bä jɔwdɛ bɛ lɛ bɛ mɛth, dee yɛn kul liŋ kɛ ɣöö thiec kɛ kɛ gua̱a̱th. Okay. Okay, mi ni liŋ. Ya, ci gat di jɛl kɛ mɛc kudiɛn, lakin wee to dee yɛn mɛc dee yɛn kɛ tɔw. Ci yɛn dia̱a̱p bi kudiɛn kɛ mɛc kɛn kɔn ya kɛp. Ɛnɔnɔ. Okay. Kɛn i̱ kɛ dee rɛc, i̱ kɛn i̱ dem ni kɛn kɛ rɛc, but kä wa cikɛ na duac mac ɛlɔ̱ŋ guɔ dan kualɛ captain. Kɛn i̱ dem ni kɛn kɛ rɛc, so kɛn i̱ kɛ dee rɛc ni kɛn. Okay, jɛ ruac dan lat kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn i̱ cikɛ dee ni. So, ala jiec ɛn bo̱r ŋäc ɛn la kuac lɔaacdiɛn kiɛ päl lɔaacdiɛn piny ɛmɔ jɛn la Kuoth ka jakɔ bikɛn wec bikɛn kɛpä. So right now, mi lat kɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn, thiec kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ, duɔth kɛ rɛy wec, you know. Ko ci ko̱r mɔ cɛ rom kä cikɛ duɔth rɛy wec la gua̱a̱r dan kap kɛ thi̱n wa cikɛ mec kɛn kɛ duac wä lo̱c cikɛ na duac mec. Ba thil mi ca lɛt kɛn gat jɛn ca yɛ kɛm ni kɛ mɔn gua̱a̱th ɛmɔ ko ca guic ɛn ɣöö kɛn, kɛ mal buthni. Thil mi ca lat kɛ kui̱diɛn diɛw jɛ ba kä luny, you know, kiɛ dɔ̱ŋ ba kä rɔm ɛn mi dɔ̱ŋ cɛ te gua̱a̱th ba kä luny kɛ jɛ. So jiɛc ɛn bo̱r mɛn lät kɛn ci ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ na dee kɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö gaŋ naan rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn, ni yɔal tɛ̈t tɔ̱ni, kɛ ja̱a̱ŋ kukɛ lɛ la mislead ɔ, you know, ko̱r raan ɛn tɛ̈r kä. So kɛ raan nhɔk ɛn ɣöö dee ti thi̱n. So la ka jiök ɛn wiaa ko̱r ɛ nyɔk nɛn yɛn ɛn tämɛ la̱t kä mobilization kä Malakal ɛ kɛn nyɔk la̱t kɛ jɛ. Tëëkɛ ko̱r wä kɛ thi̱n wä kɛ nyieny kɛ Nuääri ɛnɔnɔ. Kä tɛmɛ tuɔɔk ɛ tämɛ Nuääri wä kɛ rɛy wec kä Malakal ɛ lo̱ Malakal puɔ̱nydɛ jɛn wec ɛ dan ba wä däŋ ni puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ jɛn dan tuɔɔk. So ba nɛy ti a kɛp ti, kɛ ruacɛ dan ɛn cä liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ba kɛ yi̱k lony ɛnɔ kiɛ ba kɛ yiɛn bikɛ ti yiɛn ɛ. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn, cɛ ca lat kɛ jɛ. So mɛn ɛ thi̱n, kɔn Nuäär ci kɔn tekɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn raan dee kɔn yiet dee kɔn ɛ bath mi ca jɛ käp ram mi ca käp ni ciaŋ. Ca lɛl a lat kɛ mi jiäk. But, guɔ̱ɔ̱r dan ɛ ka̱n ɛ käp thi̱n ya dee kɛn mi lät kɛn dee kɛn lat. But mi ca kɛ käp, ɛ kɛ kua päl, ɛ kɛ pal kɛ wee. Duŋ ɔ mi rɛy ko̱r, of course, dee kɛn mi lät kɛn dee kɛn lat. But mi ca wä käp like that, ca ciɛn ca ja go̱r kɛ, okay? So nɛmɛ jɛn dan ɛ lɛ rɔɔdɛ. Nɛy ti kɛ naŋ bäkɛl, ɛnɔ, ce̱t mi kɛ naŋ bäkɛl dee kɛn nɛy kɔn ya käp, kɛ naŋ bäkɛl. Alo, tha̱a̱n, ce̱t mi kɛ tɛ̈t, tha̱a̱ndiɛn kɛ Nuäär diɛw jɛ, sorry, tha̱a̱ndiɛn diɛw jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nɔ, bɛ riwdiɛn diaal kɛ tɛ̈t. So cäŋ ni mɛn dan lat kɛn diɛn liŋ bän ruac kɛ gua̱a̱th mɛn. So, nɛ täämɛ mi kɛp kɛ ja̱a̱ŋ kukɛ lɛ la nuääri dee riɛk ɛlɔ̱ŋ. Okay. So jɛn danɔ tuɔɔk ni mɔ jɛ ruac danɔ ca lat kiɛ kɛn it kɔn ya kɛp kä Tɛt, gua̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. So Canal mi ruac kɔn ca jɛ kɛp jiɛc in buɔ̱r kɛɛliw, lo tëë tet kä jiɛc in buɔ̱r tämɛ. Ci duɔth ni gua̱th wä naath wä naath kä Malakal, a jɛn ci duɔth ni kä ruaadɛ. So ɛn bia ti kä mal ban mi riɛn ban jɛ lɛn liŋ kɛ gua̱th in bi bat kɛn it kɔn ya kɛp ni ti cop kɛ bäkɛl, ti ji̱ Agwelek forces, kiɛ militia ni Agwelek. Ɛnɔ duno, lar kɛn ɣöö kɛn kɛ dee rɛy ni kɛn, but jɛn la tuɔɔk mi ca ran kɛp cɛ ja lar ɛn ɣöö ɛn dee kiɛ ɛn ran militia ni, but mɛn te thi̱n ɣöö mi ci Nuɛr kɛ kɛp bakɛ päl wee, but mi jiäk kɛ ko̱r wun kä ca go̱r ɛn ɣöö, but ni ba lɛ thiec kɛ ŋu dee cu thuk ni ɛn gua̱th ɛmɔ, but koci kɛn ɛ kɛp ɛ kɛ päl kɛ wee. Bia te mal.